Nkhani mwatsatanetsatane ndipo muli ndine yankho seunda koma poyamba na mitu yake. Zipani zotsutsa boma zati ziyamba mbindikiro ku ofisi za bungwe la MEC ngati mavuto okhuza ndondomeko ya chisankho sakonzedwa. Komiti ya nyumba ya malamulo yadandaula ndi kusowa kwa lamulo lokhuza kadyedwe mdziko muno. Mu nkhani zina dziko la Malawi likumanabe ndi vuto la kusowa kwa ndalama zakunja litachepetsa mphamvu ya kwacha. Tili ndi izi komanso nkhani zina zambiri tendikhaira modzi. Zipani zotsutsa boma mdziko muno zati ziyamba mbindikiro ku ofisi za bungwe loyendetsa chisankho la MEC ngati bungweli silikonza mavuto omwe zakhala zikupereka pofika pa 13 mwezi uno. Zipanizi ndi za DPP, UTM, Afford komanso UDF. Kuonjezerapo zipanizi zikufuna MEC imitsikaye gawo lachiwiri la akalembera wachisankho komanso kuti wapampando wake Annabel Mtalimanja atole pansi udindo. Zipanizi zatinso MEC ithetse contract yake ndi kampani ya Smartmatic. Mbuyo mtsogoleri wakale wa dziko lino Joyce Banda adati ngati zotsamwitsa zomwe zilipo pakadali pano sizikukonzedwa patha kukhala zipolowe. Pakadali pano chipani cha Mai Banda cha People's PP chapempha bungwe la Center for Multi-Party Democracy kuti liyitanitse mkumano okambirana mavuto omwe alipowa. Dziko lino likuyembekezeka kukhala ndi chisankho pa 16 chaka chamawa. Komiti ya nyumba ya malamulo yoona za umoyo yati yadandaula ndi kusowa kwa ndondomeko komanso lamulo loona za nkhani ya madyedwe abwino mdziko muno. Dzulo akuluakulu ku nduna za umoyo anakaonekera ku komiti. Rebecca Chincheka Matemba walemba ripoti lomwe yakwerenga ndi Brenda Kayo. Wapampando wa komiti yoona za umoyo Amafyuzi Ngwali anali kupanda ndondomekoyi kukupangitsa kuti nkhani zokhudza madyedwe abwino idzivuta mdziko muno. Ndi biro zipite ku cabinet kuti lamulo chitule pasi parliament la zakudya Malawi. Zikatero ndi kuti chimene chichitike muzipezeka kuti zakudya zimene zikupasidwa patients azionetsesa kuti zikusatira zakudya zimene akudesedwa ana school azionetsesa zikusatira lamulo limenelo. Ndipo mmodzi wa akuluakulu ku nduna yoona za umoyo Matias Joshua anati ndondomeko zomwe apangazi azibweretsa ku nyumba ya malamulo kuti azaziunike. Panopa tikupanga ndondomeko ina annual imene iyambe yofunika kuti ikhale yoyamba 2023 kudzafika 2029. Panopa tili process tili mundu muje mu kapangidwe kuti isanduke kuti di policy ya boma. Otsogolera bungwe la Sisonika Joseph Gausi wati zomwe adandaula komiti ndi zoona. Pakadali pano aphungu ena a nyumba ya malamulo ati ndokwiya ndi mmene ntchito yogawa fetereza ndi zipangizo zina za ulimi zotsika mtengo ikuyendera. Aphunguwa aonetsa mkwiyo wawo pamene bungwe la Smallholder Farmers Fertilizer Revolving Fund of Malawi lapereka mndandanda wa momwe ntchitoyi iyendere ku komiti ya za ulimi ku nyumba ya malamulo. Kathe Maulidi awafotokoza. Asulemani ati zomwe zikuchitikazi nzokhumudwitsa ndipo ati boma libwere poyera nkuwafotokozera Malawi ngati programu ya AIP ili ya anthu akuchigawo chapakati wokha. AIP aisinthe zina mwina ingokhala Central Region subsidy program chifukwa sizoona Malawi aliyense kandi wakumwera kandi wakumpoto kandi wapakati akulipira msonkho chimozimozi akuyembekezereka kuthandizidwa chimozimozi ndi boma. Koma izi ndi zimene zitayambise mpungwempungwe mdziko lathu lino chifukwa enafe sitikhala pay. Koma poyankhapo pa izi mkulu wa bungwe la alimi ang'onoang'ono loona za fetereza SFFRFM Richard Chikunkhuzeni ati iwo sakuchita tsankho lina lililonse popereka feterezayo. Achikunkhuzeni adapitirira kuuza komiti kuti ku ofisi kwawo kuli anthu ogwira ntchito ochoka mzigawo zosiyanasiyana ndipo sangalolere kuti ku chigawo chawo kuchitike zinthu zomwe zili zosayenera. Vuto la kusowa kwa mafuta galimoto ati lasokoneza ntchito yonyamula mankhwala kuchokera ku Central Medical Stores kupita mzipatala za boma. Kutsatira izi, galimoto zomwe zimapereka mankhwala ati zikulephera kuyenda zimene zapangitsa kuti zipatala zambiri zikhale zopanda mankhwala. Akuluakulu ati vuto lidabweretsa vuto lina la kuzimazima kwa magetsi pa chilumba cha Likoma. Patience Lunda wadza ndi zambiri.
Times yapeza kuti zipatala zomwe zili m'madera m'midzi ndi zomwe zakhuzidwa kwambiri ndi vutoli. Izi zikudza pomwe mzipatala mwina muli kale vuto lakuchepa kwa mankhwala kamba kakusowa kwa ndalama zogulira mankhwala. Ofalitsa nkhani ku Central Medical Stores a Herbert Chandelanga anati iwo afikira kale bungwe la Mera kuti liwapatse mafuta kuti akwanitse kugawa mankhwala mzipatala. Bungwe la madotolo mdziko muno la Medical Doctors Union of Malawi lapempha boma kuti lipeze njira zothana ndi vuto la kusowa kwa mafuta. Ofalitsa nkhani ku bungweli a Stephen Mlangiza ati madotolo ena sakupereka mankhwala oyenera kwa odwala chifukwa cha kusowa kwa mankhwala mzipatala. Njokhudza kunena kuti pali pano sipanapezeke mwadala ndondomeko zimene peti kudzidziwa zonena kuti ogwira ntchito ku chipatala komanso zipatala zikhala ndi mafuta ngakhale mafutawo akusowa. Ndipo bungwe lopanga magesi la Electricity Generation Company Egenco lachepetsa nthawi yomwe makina ake oyendera diesel azigwirira pa zilumba zalikoma ndi chizumulu potsatira kusowa kwa mafuta. Egenco imagwiritsa ntchito makina ogwiritsa ntchito diesel komanso mphamvu ya dzuwa kuti apereke magesi ku zilumbazi. Kampani ya Egenco imafunika malita 10,000 a diesel masabata awiri ena aliwonse, koma chifukwa cha kusowa kwa mafuta iwo akwanisa chabe kupeza malita 4,000 okha. Chidziwitso chomwe kampani ya Egenco yatulutsa chati izi zichitika mpaka pomwe mafuta azayambe kupezeka bwino mdziko muno. Potsatira izi, anthu akulikoma azikhala opanda magesi kwa maola 6 tsiku lililonse, pomwe anthu akuchizumulu azikhala opanda magesi kwa maola 4 ndi mphindi 30. Anita Chiunda omwe amagulitsa nsomba pa chilumba chalikoma anati vuto la magesi liwasokoneza bizinesi yawo popeza amaderera friji kuti asunge nsomba zawo, ndipo anapempha boma kuti lithetse vuto limsanga. Ikusokoneza kwambiri malingana ndi zima zawo magesi zomuzalisoba kuzika ino magesi zima zamba kolongeka lesi zilithandizai twafunisana arakhabula mina makhaya masiku wose mene makhaya masiku wose kumasanga baba mango tibatha magesi mango tibatha kugea. Poyankhula posachedwa pa mkulu wa bungwe la Mera a Henry Kajaje sananene pomwe vutoli lidathere. Bungwe lopereka madzi la Lilongwe Water Board latirachepetsa kukula kwa madzi osewerengeredwa kuchoka pa 40% mu 2019 kufika pa 36% mu Septemba chaka chino. Izi akuti zatheka ndi project yomwe imalandira thandizo kuchokera ku Japan International Cooperation Agency JICA, imene cholinga chake kunali kuchepetsa kutayika kwa madzi. Innocent Mone ndi mmodzi wa akuluakulu ku bodi ndipo akulankhula ndi Taonga Sabola. Kutayika kwa madzi kumakhala njira zosiyanasiyana. Njira yayikulu ndi kutayika kudetsa mapaipi athu amene anaonongeka, monga mukuti mapaipi athu ndi akalekale ali ndi mabo ndi madzaja akamayenda amatayika. So njira yayikulu imene tingapange ndiyo kubweretsanso mapaipi ena anyuwani. Koma vuto lalikulu ndi lakuti titi mapaipi ena timalowetsa ndalama zambiri zomwe sitingakwanitse pakamodzi. Choncho tili ndi maprojekti awiri atatu amene tikumayikabe kupanga replace mapaipi amene anaonongeka koma zititengerabe nthawi. Non-Governmental Organizations Regulatory Authority Ngora yati itulutsa mayina amabunga omwe akhala akugwira ntchito yawo mosatsata malamulo. Izi kutsatira maripoti osonyeza kuti mabungwe ena omwe saboma akupitiriza kugwira ntchito zawo mdziko muno opanda chilolezo. Akuluakulu atinso ena wa mabungwewa sanaperekebe ripoti lawo la chaka cha 2024. Wezi Gausi afotokoza. Poyankhula pa mkumano wa Nkhani lachitatu mu mzinda wa Lilongwe, mkulu wa Ngola Edward Chileka Banda ati mdziko muno muli mabungwe amene saboma okwana 344 amene akugwira ntchito yawo opanda chiphaso chovomerezeka. Mabungwe okwana 173 akugwira ntchito yawo opanda kulembetsa ndi kukhala ndi ma certificate ovomerezeka a dziko lino, ndipo mabungwe 419 sadapereke malipoti yawo amene akugwirira ntchito chaka cha 2023 mu chaka chino. Iwo ati mabungwe amene saboma akuyenera kudziwa kuti kugwira ntchito yawo mosatsatira malamulo ndi mlandu, ndipo zimenezi zimapereka chiopsezo kwa miyoyo ya anthu. Mabungwe amene akugwira ntchito mdziko muno mosatsata malamulo amakhala pa chiopsezo chogwiritsidwa ntchito zolakwika. Mwina kugwiritsidwa ntchito kuti ena anthu adzitha kuberamo ndalama kapena kuchita milandu yosiyanasiyana, mwina ndithu kuzembetsa anthu kumene
chifukwa choti akubisala kudzina loti iwowo ndi bungwe limene akuti ndi NGO. Ndiye izi ndizosaloledwa malamulo a dziko lino komanso zikhoza kuyika chiopsezo ku dziko lathu. Tikungonena kuti mabungwewa pomafika pa 31 December 2024 ayenera kuti akwaniritse zofunikira zonse kukhala ndi ziphaso zogwirira ntchito zawo mdziko muno. Mwa mabungwe amene sanalembetsedwe mdziko muno ndi bungwe la Human Rights Defenders Coalition komanso National Advocacy Platform. Poyankhulapo pa nkhaniyi wapampando wa bungwe la HRDC a Gift Trapensi ati bungwe lawo limakhulupirira kuti anthu ali ndi ufulu osonkhana komanso osavutitsidwa. Iwo ati ufulu umenewu sukuyenera kuphwanyidwa ndi munthu wina aliyense. Pakadali pano bungwe la Ngola lati likhale likupereka zilango ku mabungwe amene akugwira ntchito yawo mosavomerezeka ndipo mabungwe ena akhala akutsekedwa. Tipitirize wapasirani nkhanizi mkatha kuonera izi. Yabweranso ndi moto yaikulu kuposa chaka chatha. Ndalama za Nkhani kwa matimu wosewera adaiphunja chaka chino ndani 30 mita Airtel Libi Size madolo mwakonzeka. Airtel Top 8 za madolo. Welcome to Premier Beta. You have tried the race, now play the base. Win big with Navigator. Watch your payout soar higher and higher, but cash out before your winnings fly away. Join the fun now at Premier Beta. Beta with the best. Everyone knows foods with protein are good for us. A wonderful meal for the family. A little bit of onions, a little tomato. Mix it up and it's ready to eat. Top soy, we're healthy life. All you need is top soy. With the top taste, brighten your day with top soy, top soy, top soy. Top soy soya pieces is a world-class Malawian top relish made with top quality, top taste and top value, and it's perfect when served with rice, sima, spaghetti and so much more. Buy yours today in all wholesalers and retail shops across the country. Top soy, truly a top relish. Kupitiriza nkhanizi chipani cha UTM chati chagwirizana kuti chipitirire ndi msonkhano wake waukulu pa 17 November chaka chino mu mzinda wa Mzuzu. Ofalitsa nkhani mchipani cha Felix Njawala watinso msonkhano umene unatsogoleredwa ndi mtsogoleri wa chipani cha Michael Usi wayenda bwino. Njawala ati unali mmodzi mwa msonkhano umene wayenda bwino kwambiri chimwalire ni mtsogoleri wa chipanichi a Saul Shirima. Kathe Maulidi ali ndi nkhani yonse. Njawala ati kupatulapo kugwirizana za tsiku lomwe chipanichi chidzachititse msonkhano wake waukulu, zokambira nazo zinagwirizananso kuti zonjezere masiku opereka zikalata zoonetsa chidwi kufuna kuyimira kufika lolemba sabata yamawa. Pakadali panopo sitinganene kuti aliyense tingadziwe amene akupikisana nawo, chifukwa chonena kuti anthu ena akupereka mapepala awo mwachinsisi ku komiti, pali ena akupereka moonetsera, kumatenga masupporters kuyenda nawo limodzi kukapereka mapepala. So mwina amene tingadziwe ife ndi okhawo amene akumapanga motero, komanso mwina amene okha anena kuti ine ndapereka mapepala anga, koma pali ena amene sananene, ndiye sitingathe kuneneratu kuti amene apereka mapepala ndi okwana mwakuti. Pakadali pano mlembi wa chipanichi Patricia Kaliati
apempha onse omwe akukayimira ku msonkhano waukulu kuti akalemekeze chiganizo chomwe chikapangidwe ndi nthumwi ndipo akagwire ntchito limodzi ndi omwe akapambane ku chisankhocho. Pakadali pano mkulu wa achinyamata mchipani cha UTM Penjani Frederick Kaluwa wati sakapikisana nawonso pa mpando wa mtsogoleri wa chipanichi. Mwana mwake Kaluwa ati akapikisana nawo pa mpando wa mkulu woona za achinyamata mchipanichi. Iwo ati achita izi atafunsa maganizo a anthu ena pa nkhaniyi. Akaluwa akufotokoza zambiri kwa mtolankhani wathu Kathe Maulidi. Pali zochitika zambiri zimene ngati chipani tikuyenera tipange kuchoka pano kufika tsiku lovota. Komanso ngati chipani I think tuchokera ku 10 June unachitika zambiri zimene zakhala ngati zagwedeza chipani chathu. So ngati fe achinyamata nagwiza not no tiyeni ngati directorate tingolimbikitsana tilimbikitse kukweza chipani kulimbikitsa kuti chipani chikhale champhamvu. So kupanga withdraw ndifuna chokuti kuli anthu enanso kuti ali ndi kuthekera akuyima mu opposition yomweyo. Ndi ife ngati youth ta support ine ngati Fredo ti support kumbali yolembesa ife ngati directorate ya achinyamata gulu achinyamata atsogoleri achinyamata ndi udindo wathu kuti tilimbikitse anyamata anzathu kusala anyamata okhaso koma even azimayi aliyense amene wakwanisa 18 komanso chaka chamawa azakhala wakwanisa 18 aliyense amene amakhala kunyinyirika zinthu zikamakhala kuti sizikuyenda even ngakhala amene akusangalala kuti zinthu zikuyenda aliyense akuyenera akalembese azavote. Chaka chatha tsopano kuchokera pamene boma linatsitsa mphamvu ya ndalama yakwacha ndi 44%. Koma zikuoneka kuti zinthu sizinasinthe kamba kuti mavuto akusowa kwa ndalama zakunja akupitirirabe. Kuti vuto lagona pati Isaac Salima akufotokoza. Tsopano kwatha chaka kuchokera pamene boma lidagwetsa mphamvu ya ndalama ya dziko lino yakwacha ndi 44%. Mwezi wa Novembala chaka chatha boma lidalengeza kuti ndalama iyi yagwa mphamvu mwadzina pofuna kuonetsetsa kuti ndalama yakunja izipezeka komanso kubwezeretsa chuma chimene sichinali bwino. Kugwetsedwa kwa ndalama iyi kudabweretsa mavuto mdziko muno malinga ndi kuti zinthu pansika zidakwera mitengo komanso kuti ndalama imene anthu amagwiritsa ntchito pa tsiku idagwa mphamvu. Pamene kwatha chaka tsopano kubwerera mbuyo zikuoneka kuti ndi zochepa zimene zasintha malinga ndi kuti mavuto adakapitirira. Mwazina mavuto akusowa kwa ndalama yakunja akupitirirabe pamene posachedwa pa dziko lino lakhale kukumananso ndi mavuto akusowa kwa mafuta agalimoto amene boma likulephera kugula kamba kakusowa kwa ndalama yakunjayi. Ochita malonda nawo adakaphinjikabe malinga ndi kuti ndalamayi ikumasowa zimene zikuchititsa kuti azivutika akamaoda katundu komanso kuti katunduyo azingokwerabe mitengo. Amene akuvutikabe ndi Malawi malinga ndi kuti ambiri malipiro awo adakali omwe aja koma ndalama idagwa mphamvu. Mmene ankafunira atsogoleri kuti ndalama iyi ikagwa zinthu zisintha zikuoneka kuti zinthu sizili chomwechi. Ndalama iyi chaka chatha idali pa 1180 kwacha koma idagwa mphamvu kufika pa 1770 kwacha poyerekeza ndi dola ya ku America. Koma pakadali pano ndalama iyi ndiyosowabe m'mabanki zimene zikuchititsa kuti anthu kapena kuti amalonda azithamangira m'misika yosavomerezeka kukasaka ndalamayi imene akumayipeza movutikira komanso mokwera kwambiri mwina kuposa 2550 kwacha poyerekeza ndi dola imodzi. Funso nkumati kodi kugwa kwa ndalamaku kwapindulitsa yani dziko lino? Akatswiri pa nkhani za chuma ati boma lidalibe ndondomeko za nthawi yayitali pamene linkabwera ndi ganizo logwetsa ndalamayi. Agrinson Nyirenda ndi mmodzi wa akatswiri pa nkhani za chuma. Tima nthawi zambiri devaluation imakhazo kuti kufuna kukonza zinthu kwa kanthawi kochepa kuti kanthawi komwina ndalama yambiri ili ku misika yonse imene imene timati black market tufune ibwerere misika yabwinobwino mabanki. Tikapanga devaluation kumazoonekabe kuti inazamba kupezekadi ndithu mabanki muja koma popita nthawi patapitapo miyezi nonso tifuto lichalabwereraso sonzo lichina alipo chabe kuti ngotithandiza kwa kanthawi kochepa. Ndipo amene amayankhulira chipani cha DPP pa nkhani za chuma Joseph Mwanamveka amenenso adakhalapo nduna yona za chuma dziko muno adati kugwetsa ndalama yakwacha sikumapindulira aliyense. Palibe chimene chinakwanisidwa. In fact tinangoononga zinthu pogwetsa kwacha ichi chifukwa amene anangogwetsa kwacha ija ndikuti anaongezera ngongoli ya boma
kweni kundama zomwe tabwereka kunja chifukwa timabwereka $dollars ndio ukakwesa kwajaja ndikuti ngongole zonse zakunja zimakwera chimodzi ndi percentage imene magwesa kwajaja amene nangu kugwesa ndi 44 means ngongole zonse zakunja zinakwera chimodzi. Nawo ochita malonda ang'onoang'ono akuvutikanso ponena kuti kugwa kwa ndalama yakwachaku kudabweretsa mavuto ochuluka amene akuoneka kuti sakutha. Ngati Small Scale Business Operators Association of Malawi kuchokera mene boma lidagwetsa ndalama ndi 44% zidakhudza kwambiri mabizinesi maka ochita malonda ang'onoang'ono chifukwa china kuti katundu wambiri amene timaoda adakwera mitengo ndiye zinapangitsa kuona kuti mabizinesi ang'ono ambiri agwe pansi komanso nthawi yomweyo zinapangitsa kuti malonda asamayende ngati mene amakhalira. Akuluakulu a boma sadapezeke kuti ayankhepo pa nkhaniyi ndipo amene amayankhulira unduna wa zachuma William Sibanda ndi amene adangoyankha kuti nduna yona zachuma ifotokoza bwino za nkhaniyi ikamafotokoza mmene dziko linagwiritsa ntchito ndalama zake kutheka la chaka chino. Ndizodziwikiratu kuti amalawi ambiri akuvutika malinga ndi kuti zinthu pansika ndi zokwera zimene zikuachititsa kulephera kugula zinthu monga ngati shuga, sopo, chimanga ndi zina zambiri. Nkhani zathu ndi zomwezo koma tisanasiyane na insometo yake. Zipani zotsutsa boma zati ziyamba mbindikiro mu ofesi za bungwe la MEC ngati sirimva za mavuto omwe zidapereka. Komiti ya nyumba ya malamulo yadandaula ndi kusowa kwa lamulo lokhudza kadyedwe mdziko muno. Munkhani zina dziko la Malawi likumanabe ndi vuto la kusowa kwa ndalama zakunja litachepetsa mphamvu ya kwacha. Munali ndine Yankho Seunda. The European Union in Malawi recognizes that agriculture is at the heart of sustainable development in the country. To grow Malawi in a way that is both environmentally and economically prosperous, farmers and farming communities need to be at the forefront of relevant initiatives. Growing Malawi together means promoting sustainable agricultural growth and an expanded commercial agriculture base to increase incomes, employment, and food and nutrition security in Malawi within the context of a changing climate. Growing Malawi together means supporting farmers and communities as they transition to sustainable food and farming system. The EU has been working with its partners to capacitate farmers through farmer field schools with a focus on the increased productivity of excitement. Did our plane just stop? Another cash out. That adds a little magic to my everyday. Feels like a party tonight. Sound check. Chimere inaenda chiona maziko la basi and city Miami Zimene wapeleko yawe wadiva sambula abale fula ya wonjeza wadiva sasu abegere kutenda tuma wadiva sampepo kunja kwa zisiro utokota machipongwe atichunguza mbe isayi wale nganya